Tere õhtust! Ma arvan, et hakkame tänase teemaga peale. Kell on 7 ja kuna salvestamine juba töötab, siis kõik, kes täna kohale tulla ei jõudnud või ei teadnud, et see loeng toimub, saab siis järelvaatamisega kogu informatsiooni kätte. Mina olen Lea, olen Coral Clubi sõltumatu turustaja staažiga natuke üle 1 aasta ja tänase loengu teemaks sai pandud sügise start. See on mitmeti selline huvitav teema minu jaoks. Ühelt poolt sellepärast, et öeldakse, et sügiseti viirushaigused aktiveeruvad, inimesed jäävad rohkem haigeks, kehad vajavad rohkem kaitset ja tegelikult, kui me ümberringi vaatame, siis see nii nagu kipub olema ka. Et küll see viirus käib mööda lasteaedasid, koole, töökollektiive. Järelikult on selles jutus siis terakene tõtt. Teiselt poolt, minu enda näitel, ma ei ole viirushaigusi põdenud mitukümmend aastat, 20 aastat kindlasti, kui mitte rohkem. Nii et see keha ettevalmistamine viirushaigusteks ei ole olnud nagu, või viirushaiguste vastu võitlemiseks siis õigemini, ei ole olnud nagu minu huviorbiidis millegipärast. Nii et võib ka tegelikult öelda, et see ei ole õige, et sügis tulevad viirushaigused. Aga kogu oma tänase loengu jooksul ma siis puudutan nii ühte kui teist poolt. Ja igaüks saab siis võtta siit endale teadmiseks uusi asju ja võrrelda siis enda elukogemusega, mis teie puhul nagu paika peab ja mis ei pea. Nii et selle teema ettevalmistamine oli minu jaoks väga huvitav ja ma toon siia sisse oma kogemusi erinevates teemaetappides. Ja loodan, et siis kokkuvõttes on teil ka huvitav. Ja seoses sellega nüüd, et ma ei ole tõesti viirushaigusi põdenud. Mul ei ole ka täna teile tegelikult väga palju tooteid näidata, sellepärast, et ma ei ole neid lihtsalt endale pidanud ostma. Kogu selle 1 ja pluss aastat Coral Clubi kogemust, mis ma olen olnud, olen ma siis ostnud omale toidulisandeid vastavalt oma keha vajadustele ja oma haigusseisunditele, mida siis seoses vanusega ikka juba ühte-teist ette tuleb. Ja need tõesti ei ole puudutanud siis viirushaiguseid. Aga et väga paljude toidulisandite osas on mul siiski ka oma kasutamiskogemus ja neid ma olen siis jaganud Facebooki lehel, Facebooki gruppides, laivis kokkusaamistel ja nii edasi. Aga täna siis sügise start ehk siis missuguseid toidulisandeid peaks võtma, et siis paremini vastu pidada sellele külmade ilmade saabumisega seotud siis haigustekitajate tekkimisele ja rünnakutele. Ma kõige esimesena võib-olla tooksin välja, miks üldse toidulisandeid peaks juurde võtma ja panin omale kirja 4 põhilist punkti, hästi lühidalt, ei peatu sellel kaua. Et ikkagi öeldakse, kui menüü pole piisavalt mitmekesine ja kui igaüks vaatab peeglisse ja pärast seda oma toidulauale, siis saab ikka näha küll, mida me sinna teadlikult valime. Mõnikord on niimoodi, et keha ise annab sulle märku, mida sa nagu tohiksid süüa ja mida sa peaksid vähem sööma. Ja kui sa nendest märguannetest kinni võtad, siis muutub see menüü tervislikumaks küll. Aga kui ei ole need märguanded piisavalt tõhusad, siis aga
naudime head elu, häid toite, suhkrut ja jahu ja kõike muud, mida meie keha ei vaja ja lõpuks ikkagi jõuame sinna toidulisanditeni, sellepärast et keha ei jõua enam tavapäraselt funktsioneerida. Siis kindlasti on vanus üks tegur. Vanus võib olla number või mitte olla number, aga keha toimib vanusele vastavalt ja kui keha ikkagi teatud asju vanuse tõustes enam ise sünteesida ja luua ei suuda, siis see ei tähenda, et ta neid ei vajaks. Ja kindlustamise jaoks on neid vaja sisse võtta toidulisanditega ja mõned toidulisandid isegi on vajalikud vanusest sõltumata ikka, kuna inimene neid lihtsalt toidust ei saa. Siis kolmas tegur on klimaatilised tingimused. Kindlasti lõunamaade inimesed ei vaja kõiki täpselt selliseid toidulisandeid, mida vajavad siis Põhjamaade inimesed. Ja neljandana panin endale kirja üldine enesetunne, et kui sa ikkagi nagu tunned, et oled kogu aeg väsinud või kuskilt midagi ikkagi ei ole oma parimas sellises tundes, siis ikkagi uurid nagu seda seisundit ja vaatad, kuidas sa seda seisundit siis enda jaoks paremaks teha saad, kas siis jälle toiduvalikuga või toidulisanditega. Nii et 4 sellist punkti panin endale täna kirja, miks peaks võtma toidulisandeid. Siis teine teema, millega on siis see sügis seotud, on immuunsus kui selline. Mulle on veel omane selline omadus, et kui ma hakkan mingisugust teemat uurima, siis ma hakkan hästi palju Google'ist lisainformatsiooni otsima. No kus sa tegelikult seda üldse mujalt otsidki. Ja need otsingud viivad lihtsalt nii sügavuti ja nii laiali, et vahel on keeruline valida, kust sa mingit informatsiooni võtad ja mis see siis nagu päriselt lõpuks õige ka on. Immuunsus oli täpselt samasugune teema. See lõpuks läks nii ära sügavuti meditsiiniteadustesse, et kuskile tuli tõmmata piir. Ja mul on üks hästi hea raamat, mida ma saan küll näidata. On siis selline raamat nagu Kesknärvisüsteem ja immuunsüsteem. Ja see on siis doktor Olga Butakova loengute põhjal kokku pandud raamat. Ja kuna tema on ka arst, siis tema oma selles immuunsüsteemi osas siin raamatus ka puudutab ikkagi nagu meditsiiniliselt üsna põhjalikult seda immuunsüsteemi toimimist, aga ta ütleb ka, et see raamat on siiski mõeldud nagu tavalugejale, sul ei pea olema meditsiiniharidust ja ta proovib seda hästi lihtsas keeles siis rääkida. Ja mina tegin siis endale kokkuvõtte immuunsuse teemast niimoodi, et immuunsus on keha spetsiifiline kaitse ja vastupanuvõime organismile ohtlikena tunduvate ainete või seisundite vastu. See tähendab siis kokkuvõttes seda, et kehas on olemas teatud süsteem kaitserakkudest ja kui väljast tuleb sisse mingi võõrkeha, mingi haigustekitaja, siis needsamad kaitserakud teevad selle haigustekitaja kindlaks ja aktiveeruvad siis vastavas koguses ja vastava tugevusega, et see haigustekitaja teha kahjutuks enne, kui ta jõuab mingisuguse haiguskolde kehasse nagu luua. Ja siin ongi esimene punkt kohe, et mida tugevam on kehas see immuunsus, mida rohkem me toetame neid immuunsust tekitavaid rakke, seda tugevamad nad on ja seda rohkem nad jõuavad kohe alguses võidelda haigustekitajatega. Siis immuunsus eristab oma võõrast ja hakkab selle vastu võitlema. Kehasse võib tulla ka meil igasuguseid kehale omaseid aineid, mis ei ole haigustekitajad. Need lähevad siis kõik sealt immuunrakkude kontrollist läbi ja nende vastu võitlema ei hakata. Küll aga näiteks Olga Butakova kirjutab siin raamatus, et kõik siirdatud elundid on immuunsüsteemi jaoks võõrkehad ja nende vastu hakatakse küll võitlema ja meditsiin rakendab siis oma võtteid lihtsalt selles
olukorras, et inimene saaks edasi elada ka nende siirdatud elunditega. Nii et selline huvitav näide tuli siit raamatust välja. Immuunsus võib olla kaasasündinud, aga võib olla ka omandatud. Ja kaasasündinud immuunsuse saab siis laps emalt ternespiima kaudu ja lugesin, et kõige kvaliteetsem ternespiim tuleb 3 tundi peale sündimist, et kui siis saab lapsele selle piima kohe edasi anda õiges koguses, siis laps saab kõige kvaliteetsema komplekti immuunrakke üldse sealt ema käest kaasa, sest seni, kuni laps areneb ema üsas, areneb ta täiesti ilma immuunsuseta. Kui juhtub nii, et ema ei saa seda ternespiima lapsele anda, kõikidel ei teki ka piima kohe alguses peale sünnitust, siis laps saab kaasa teistsuguse paketi kaasasündinud immuunsust, aga see ei olevat siis enam nii kvaliteetne kui see ternespiima kaudu saadud komplekt. Ja teine siis omandatud immuunsus on siis kas haiguse läbipõdemise tagajärjel saadud või siis vaktsineerimise kaudu saadud. Ja vaktsineerimine tegelikult minu arusaamade pidi ka tegelikult tekitab organismis korraks selle haigusseisundi, mille tagajärjel siis tekivad need õiged ja uued immuunrakud, mis siis hakkavad hiljem sellesama haigustekitajast vastu võitlema. Ja siinkohal ma nagu tooksingi sisse oma esimese kogemuse, mis on siis selline, et see võis olla kuskil aastal 2000 ja pluss, 2004 või 2005, kui ma olin õpetajana tööl ja koolis meil ikkagi propageeriti seda gripivaktsiini sügisel, et ikkagi me töötame kollektiivides ja palju viirusi liigub ja vaja teha. Ja tegin siis ka omale gripivaktsiini ja ma sain sellest nii totaalse gripihoo, et ma mõtlesin, et ma lihtsalt lahkun elust. Ja peale seda ma lihtsalt lõpetasin igasugused suhted vaktsineerimisega, sest see kogemus on mul siiamaani elus, kui hull võib üks gripp olla. Ja pärast seda ma ei ole mitte ühtegi vaktsiini enam endale teinud, ei puugi, ei koroona, ei grippi, ei mitte midagi. Nii et selline kogemus, aga võib-olla ka sealt tegelikult sellest vaktsineerimisest siis tulidki nagu minu ellu need esimesed head õiged immuunrakud, nii et see gripp ei ole enam mulle tõesti tulnud kõik need ülejäänud aastad sellest 2000 ja pluss algusest. Ja teine aeg, mis ajast lõppesid näiteks minu kurgupõletikud ja angiinid, oli mandlite äralõikamisest aastal 1983. Enne seda oli kurgupõletik minu iga-aastane külaline, ma küll enam ei mäleta, kas ta oli kevaditi või sügiseti, aga ta kogu aeg oli ja peale mandlite äralõikamist on mu kurk olnud kogu aeg puhas, nii et siia ma ka ei oska tegelikult praegu tuua sellist seost, miks see niimoodi on, aga see on minu kogemus. Siis immuunsus iseenesest on hästi varustatud ja hästi toimivate valge vere liblede kogu koos siis oma igasuguste abitegelastega nagu T-lümfotsüüpidega, antikehadega, antigeenidega. Hästi paljud sellised komponendid on selles süsteemis veel. Ja need immuunrakud tekivad siis peamiselt lümfisüsteemis, lümfisõlmedes, harknäärmes, põrnas ja luuüdis. Nii et kui me neid organeid endal kõige rohkem toetame, jälgime ja toidame, siis on see keskkond väga sobiv, et immuunsus saaks piisavalt tugev areneda. Kuidas inimene saab aru, et immuunsüsteem toimib? Ilmselt kõige rohkem saab ta aru sellest, et ta ei jää üldse haigeks või kui see haigus tuleb, siis väga kergena. Või siis näiteks, kui organismis tekib põletikureaktsioon ja millest siis tekib palavik, siis tegelikult öeldakse ka, et seda palavikku sa ei tohi hakata alandama
juba nendest madalatest kraadidest alates, et kui sul on 37 pluss seal palavikku, et ära hakka kohe palaniku alandajat võtma, sellepärast et see palavik on tegelikult keha võitlus viirustega just temperatuuri kaudu. Et siis selline seos. Immuunsüsteem siis võitleb, kui keha on palavikus, aga kindlasti võib neid haigustekitajaid olla liiga palju, nii et keha ei jõua enam võidelda, siis palavik kogu aeg tõuseb ja siis mingil ajahetkel ikkagi hakatakse siis juba sekkuma teiste vahenditega, siis kes hakkab viinasokke tegema ja kes pöördub arsti poole ja saab siis lõpuks ikkagi palaviku alandajad, mingisugused rohud peale. Või siis teine, kui meil tekib nohu ja või meil tekib mingisugune lima kehasse, kus teda ei peaks nagu igapäevaselt olema, siis jälle keha on aktiveerinud oma immuunrakud ja need hakkavad siis haigustekitajatega võitlema, tekib see limane mass ja kui see limane mass saab väljutatud, siis väljuvad koos sellega ka haigustekitajad. Nii et jällegi selle nohu mahasurumine apteekides müüdavate vahenditega ei ole väga kasulik, sellepärast et see lima on lihtsalt vaja väljutada ja kui ta jääb organismi sisse, siis jääb see haigustekitajate kogum kehasse sisse ja tekitab seal edasi oma pahategusid. Nii et üldiselt peaks siis inimese keha tugeva immuunsüsteemiga saama siis haigustekitajatega hakkama ilma enne, kui haigus päriselt nagu tekib ja levima hakkab või tugevamaks muutub. Aga väga tugev immuunsüsteem ei ole ka hea, kuskil on ikkagi piir, sellepärast et võib tekkida autoimmuunhaigused ja need on jälle teistpidi oma organismile kahjulikud, nii et kõigega peab piiri pidama ja ennast ikkagi jälgima. Mis nõrgendab immuunsüsteemi? Kindlasti esimesed tegurid on stress ja igapäevane väsimus. Ja nõrgendavad nad lihtsalt sellepärast, et kui inimene on stressis ja väsinud, siis inimese immuunsüsteem ei hakka õigel ajal tööle. Aga teinekord on haigustekitajaid liiga palju, nad on kiired ja nad on tugevad ja siis nad jõuavad juba enne võimust võtta, kui immuunsüsteem reageerima hakkab. Siis teine on vabade radikaalide rohkus. Ja vabadest radikaalidest ma arvan, et püsikuulajad ja püsitervise huvilised on juba enne kuulnud ka. Need on siis meil tavalise igapäevase ainevahetuse käigus tekkivad ühendid. Ja kui nad on mõõdukas koguses, siis nad on kasulikud sellepärast, et nad tegelikult aktiveerivad immuunsüsteemi. Aga kui nad on liigses koguses, siis nad hakkavad organismi loomulikku toimimist kahjustama ja täpselt samamoodi siis kaasa arvatud ka immuunsüsteemi toimimist, sest nad lihtsalt tekitavad haiguskoldeid ja jälle immuunsüsteem siis peab hakkama nende haiguskolletega võitlema. Ja vabade radikaalidega kõige paremini võitlevad antioksüdandid ja neid siis ka sisaldub minu tänastes tutvustavates toodetes mõnedel juhtudel. Aga veel on immuunsüsteemi nõrgendajad liigasoolane toit, rafineeritud süsivesikute tarbimine, ebapiisav uni, vähene füüsiline koormus, üksildus, mis tekitab stressi, saastunud õhk, alkohol ja suitsetamine. Nii et kõik sellised meie absoluutselt igapäevased teadaolevad kvaliteetse elu mõjutegurid, et kui me nendele asjadele kõigile suudame siis piiri pidada või ka ei öelda, siis on see juba suur panus meil immuunsüsteemi heale toimimisele nagu tagatud. Nii, aga siis nüüd ma siis alustangi siis nende Coral Clubi toodete tutvustamist, mis võiksid immuunsüsteemi tugevamaks teha. Ja need on siis täiesti sellises suvalises järjekorras, ei tähestiku, ei tähtsuse, ei mitte millegi, vaid lihtsalt välja toodud,
kui head tooted. Kõigepealt D-vitamiin. D-vitamiin iseenesest on siis igapäevaselt vajalik. Inimese keha ise seda ei tooda, aga saab seda siis päikesevalgusest, küll mitte piisavas koguses. Minu kogemus on selline, et inimese kehad toimivad lihtsalt erinevalt. Selle kohta tuleb nii palju näiteid. Aga minu kogemus on selline, et käisin siis lõunamaal 7 päeva korralikku päikest kevadel ja huvi pärast ma läksin pärast seda D-vitamiini proovi arstile tegema. Ja ma ei olnud seda küll enne teinud, enne seda reisi, aga peale reisi oli see D-vitamiini näit mul kõvasti alla normaalse. Ja siis ma mõtlesin, et kus see nüüd see tõus on siis, et korralikku päikest 7 päeva ja mitte midagi, aga võib-olla ta enne oli veel madala, ma tegelikult ei oska öelda. Siiski lugesin juurde, et kui sa võtad seda päikesega saadavat D-vitamiini ja sa oled siis omast arust nagu piisavalt päikese käes viibinud, siis kui sa toiduga seda juurde ei võta, siis see päikesega saadud D-vitamiin püsib kehas ainult 3–4 nädalat. Ja kuna mina siis ikkagi tahtsin D-vitamiini omal saada kehas normaalseks, siis ma loomulikult ostsin Coral Clubi D-vitamiini, hakkasin seda võtma ja võtsin 4 kuud äkki ja siis see näit tõusis, normaalne näit on 70 või 75 ja see näit tõusis 125 peale ja siis perearst ütles, et nüüd tõmbame pidurit, et ära nüüd nagu väga kõrgeks ka seda näitu aja. Kui lugeda, mis on üldse D-vitamiini selline soovituslik kogus, siis tegelikult internet annab väga palju erinevaid vahemikke, aga kõige rohkem on siis öeldud, et alates 400 kuni kõrgemaks on siis see igapäevane normaalne doos 400 IU-d ehk siis ühikut. Samas öeldakse, et optimaalne on siis 2000, et seda võiks küll võtta ja see ei ole kahjulik, aga kuskilt lugesin välja ka 10 000 päevakoguse, mis ka veel tegelikult organismile on täiesti vastuvõetav ja talutav. Nii et igaüks otsustab ise, võib ka konsulteerida mõne targema või kogenenuma inimesega ja jah, mõte jooksis kokku, okei. Ja kui on mingid erilised haigusseisundid kehas, mis nõuavad rohkem D-vitamiini, siis nende puhul võib ka doosi suurendada, seda tahtsingi öelda. Nii, aga siis D-vitamiin iseenesest aitab vähendada põletikureaktsiooni, siis parandab immuunsüsteemi võimet võidelda infektsioonide vastu ja Coral Clubi D-vitamiin on müügil pihusti kujul, mis siis aitab imenduda oluliselt paremini sellel D-vitamiinil juba siis suust alates, kui D-vitamiin puutub limaskestadega kokku ja müüakse seda 2 variandis, 400 ühikut ja 2000 ühikut erinevates pudelites siis ja veel kasutatakse siin abiaineks kookosõli, mis tegelikult teeb seda biosaadavust paremaks. Nii et üks kasulik igapäevane toode, mis peaks olema siis toidulisandite riiulil kindlasti olemas. Siis järgmine, millest ma räägin, on haimaksaõli. Haimaksaõli sisaldab alküülglütseroole. Mõnikord tulevad siia sellised keerulised sõnad, aga kui järgi kuulata ja tähelepanelikult kuulata, siis saab aru ja saab ise otsida juurde, mis see on. Nii et haid oma elutegevuse või elupaiga tõttu siis elavad sügavates ookeanikihtides, seal on kogu aeg pime ja sellepärast tekib nende eluviisidest sõltuvalt, siis tekib sinna hai kehasse palju kasulikke ühendeid, mis aitavad hail püsida tervena ja läbida
nagu kahjudeta väga pikki vahemaid ja läbi haimaksaõli siis saab seda hai kasulikkust tuua ka inimestele nagu lähemale või siis kehasse. Nii et need alküülglütseroolid inimkehas sisalduvad kõige suuremas kontsentratsioonis luuüdis, põrnas ja maksas. Ja need on just need kohad, kus tegelikult luuakse neid immuunrakke. Et kui me selle õliga toetame neid oma elundeid ja organeid, siis tegelikult saavad need immuunrakkude tekkimise keskkonnad tugevamaks ja lõppkokkuvõttes ka siis immuunsus tugevamaks. Veel sisaldab haimaksaõli skvaleeni, millel on tugevad antioksüdantsed omadused ja need omakorda toetavad immuunsust ja kaitsevad siis kogu seda immuunsüsteemi rakkude komplekti, nii palju kui neid sinna kuulub. Ja kolmas hea omadus on nahatervise toetamine haimaksaõli puhul, aga nahk on üks esimesi organeid tegelikult, kes takistavad haigustekitajatel kehasse jõudmist. Ja kui meie nahk on terve ja tugev nii nagu füüsiliselt kui ka siis koostiselt, siis ikkagi on barjäär tugevam, et haigus ei saa kohe kiirelt organismi pääseda ja seal tegutsema hakata. Nii et haimaksaõli 3 kasulikku komponenti. Järgmine on kassiküüs ehk siis Coral Cat Claw. See on üks väga tõhus looduslik antibiootikum ja ta on nii tõhus, et ta isegi oli riigi arvates pikka aega ravimite nimekirjas oma tõhususe tõttu ja teda ei tohtinud siis Eesti riigis toidulisandina müüa. Nüüd on see luba antud ja seda kassiküünt saab tellida ka Coral Clubis Eestisse. Nii et järelikult ta ikkagi üks tõhus toode on. Iseenesest on see kassiküüs Peruu okkaline viinapuu ja need okkad meenutavad kassiküüniseid, sellest on tulnud ka nimi. Kassiküüs toimib rakuimmuunsuse tasandil sellepärast, et ta sisaldab vastavaid alkaloide, mis tugevalt toetavad immuunsüsteemi kuuluvate rakkude tööd. Siis kassiküüs toimib ka antioksüdandina ehk siis hävitab vabu radikaale, mida ma enne korraks mainisin ja samamoodi parandab naha ja limaskestade seisundit. Tugevdab veresooni, on trombe ennetav ja annustamine. Annustamisega on nüüd niimoodi, et tegelikult on purgi peal kirjas, kui palju teda nagu võtma peaks, aga täiesti soovituslik on kasutada teinekord löökannuseid ja löökannused tähendavad seda, et inimene võtab lihtsalt suurema koguse päeva jooksul või ka siis mitme päeva jooksul, sõltuvalt selle haiguse kulust ja levimise kiirusest või siis õigemini püsimise tugevusest. Et võtad selle löökannuse ja ta ei kahjusta keha mitte mingilgi moel, küll aga ta annab sellele haigusele suurema niisuguse löögi, et haigus vähemalt ei saa enam tugevneda, vaid hakkab pigem ikkagi järgi andma. Mina olen seda löökannust kasutanud ühe teise toote puhul ja hiljem, kui ma selle tooteni jõuan, siis ma sellest räägin ka, aga tegelikult ma seda löökannuse fakti nagu toetan, sest kui sa tahad ikkagi terveks saada ja juba haigus nagu murrab sisse, siis sa nagu leebete vahenditega lihtsalt ei ole mõtet siin aega viita, et vaja ikkagi uuesti keha toimima saada ja selleks see löökannus on nagu väga hea. Nii et see on siis kassiküüs ehk Coral Cat Claw. Siis järgmine on küüslaugu ekstrakt. No küüslauk on tegelikult ka taimena
ammu aega tuntud gripi ja külmetushaiguste selline ennetaja. Kes suudab, sööb seda võileiva peal, kes ei suuda, sööb seda võib-olla toidu sees, aga kui seal ka ei suuda, siis küüslaugukapslid, korraklaabi küüslaugukapslid on üks parim vahend selle küüslaugu endale ikka sisse võtmiseks. Sellepärast, et esiteks ta ei tekita küüslaugu lõhna suus, teiseks on ta väga kasulik seedesüsteemile ja kolmandaks ta võitleb ikkagi oma küüslaugulisel moel immuunsüsteemi tõstmise poolt. Nii et tugevdab siis ühesõnaga immuunsüsteemi. Kui ma olin õpetaja, siis meil osad kolleegid käisid koolis küüslaukude nendest küüntest, need G-d olid kaelas. Ja no siis ka, et kellele see lõhn meeldis, siis need nagu läksid õpetaja juurde, kellele ei meeldinud, need hoidsid eemale. Aga ikkagi selle küüslaugu, selle eterliku õlilõhnaga ja niimoodi nad siis hoidsid nohu ära ja terve nad püsisid, nii et ju see siis ikkagi toimis ka sellisel moel. Siis järgmine toode on korralklaabi uus C-vitamiin ehk Purtsi. No C-vitamiin on üldse selline vitamiin, mida kõige rohkem on võimalik siis toidust saada, aga kuna see on vees lahustuv, siis keha seda pikaks ajaks talletada ei saa. Järelikult tuleb regulaarselt jälgida, et toidus kogu aeg seda C-vitamiini on. Kui aga jälle, kui toit ei ole täisväärtuslik, siis korralklaabi uus C-vitamiin, siis Purevate C, mis on tegelikult täiustatud ja patenteeritud koostisega, siis tema on selline, mida keha omastab väga hästi. Samamoodi ta püsib kehas kauem ja ei põhjusta üleannustamisega seotud kõrvalnähte. Selle C-vitamiini teemaga seoses tuli mulle meelde, kui mina olin laps, no võtame siit kohe kõvasti 10 aastaid tagasi, siis olid apteegis müügil kollased C-vitamiini terakesed, mis olid pealt väga magusad ja seest väga hapud. Võib-olla neid on praegu ka, ma ei ole ausalt öelda uurinud, aga lapseeast mäletan, et kui neid sai natuke palju söödud, siis tegelikult nahk hakkas sügelema, mis siis andis ilmselt märku sellest, et C-vitamiini kogus kehas sai liiga suureks, aga neid sai tõesti siis nagu peoga söödud. Nii et seesama Purevate C väidetavalt siis seda üleannustamisega seotud kõrvalnähte ei tekita. Ja kuna keha ise C-vitamiini ei sünteesi ka, seega tuleb siis jälgida, et toit sisaldaks vajalikus koguses C-vitamiini, mis on võimas antioksüdant. Samamoodi osaleb ta kollageeni sünteesis ja hea kollageeni tase toidus on siis omakorda väga paljude elundite normaalse toimimise aluseks. Ja veel toetab C-vitamiin immuun- ja närvisüsteemi talitlust. Nii et levinud, teadaolev, kasulik vitamiin, aga kas me seda ka igapäevaselt tarbime, peame siis ise jälgima. Siis järgmine toode on korralklaabi lagrits. Lagrits on üks selline asi, mida minul näiteks kommina süüa ei meeldi. Ja nüüd, kui ma selle lagritsa tootega tutvusin, siis ma sain aru, kui kasulik ta tegelikult on. Ja järelikult saab siis selle lagritsa kapslitega, selle lagritsa kasulikkuse ikkagi enda jaoks kätte. Korralklaabi lagrits, tema toime põhineb lagritsa juure ja ingveri juure ekstraktidel ja koostoimev ja lagritsas sisaldub selline hape nagu glütsirrisiin, just. Ja jälle üks keerulise nimega komponent ja see hape aktiveerib immuunsust ja siis immuunvalkude sünteesi
vedeldab röga hea hingamisteedele, kaitseb limaskesti, väldib põletikke, aktiveerib lümfitegevust, aitab kudedest välja viia rakkudest tekkinud elutegevuse jäägid. Nii et üks suur kompleks kasulikke nagu aineid või siis jah, eeskätt seda hapet organismi igapäevaseks parimaks toimimiseks. Ja kuna siin selles loetelus olid peaasjalikult seotud kõik need tegurid ja faktid immuunsüsteemi hea toimimisega, siis järelikult on see lagrits väga-väga toetav immuunsüsteemi jaoks. Lisaks nüüd siin lagritsas kui toidulisandis sisalduv ingver on siis hea liigestele, aga tugevdab täpselt samamoodi immuunsüsteemi. Ja kui tõesti see lagrits ei meeldi nagu kommina, et siis selle kapsliga saame selle kasuliku kõik sealt kätte. Järgmine toode, sipelgapuukoor ehk siis toidulisandina Bautarko. No see on nüüd üks toode, mida mul on siis näidata ka ja teda on siis 3 sorti. On ilma lisanditeta sipelgapuukoor, on seleeniga, mis on minul ja on siis veel matega. Mis on sipelgapuukoor? Sipelgapuur on tegelikult üsna levinud toidulisand, mida toodavad mitmed lisanditootjad ka teised ja teda on siis kapslikujul ja on tinktuuri kujul. Koralklaabi oma on siis kapslitena ja üldiselt nagu tuntud. Ja tema on siis kassiküüne kõrval teine tugev looduslik antibiootikum, aga õnneks siis mitte Eesti riigi poolt ära keelatud, vaid lubatud ikka müüa. Ja sipelgapuukoor on siis selline puit, mis meeldib eriti sipelgatele seal, kus ta kasvab. Sipelgad elavad seal kolooniatena ja selle tagajärjel on puidule tekkinud sellised omadused, mida ei armasta termiidid ega seened. Ja siit omakorda on siis see puit muutunud seente suhtes kindlaks ja seda on ära kasutatud siin toidulisandis ka, et näiteks seesama sipelgapuukoor on parasiiditõrje Parashildi komplektis ka sees ja selles komplektis omab ta just eeskätt siis kõige muu kõrval seentest vabanemise või seente mõju vähendamise rolli. Kõige hinnatum on sipelgapuukoore sisemine kiht, mis sisaldab bioloogiliselt niisuguseid aktiivseid aineid, mis aktiveerivad immuunrakke, et suurendada vastupanuvõimet patogeenidele. Nüüd sipelgapuukoor ongi siis see toode, mille puhul mina olen kasutanud seda löökannust. Ja see on nüüd täpselt samamoodi nagu kassiküüs, et kui sa tahad nagu ennast igapäevaselt tugevana hoida, siis võtad teda nii, nagu siin karbi peal on öeldud. Aga jällegi esimeste haigustunuste tekkimisel väga soovituslik on kasutada löökannust. Ja miks mina kasutasin seda löökannust? Ma tegelikult jätsin kassiküüne puhul märkimata ühe väga olulise sellise toime tema puhul ja see on puugihaigused. Nii et kassiküüs aitab puukborrelioosi nii ennetada kui ka hiljem seda, kui see haigus on juba tulnud, siis seda mõju nagu vähendada ja entsefaliidi mõjusid ka vähendada. Aga mina võtsin seda sipelgapuukoort täpselt samamoodi puugihammustuse puhul, sest mul ei olnud tollel hetkel kassiküünt kodus olemas. Ja avastasin siis puugi ja küsisin siis oma ringkonna käest, et mida võtta, kui kassiküünt ei ole ja Anneli soovitas mulle siis sipelgapuukoort ja ma võtsin 4 päeva järjest 8 kapslit päevas. Peale seda puugihammustust siis, ehk siis 4 korda 2, 4 korda päevas, kogu aeg 2 kapslit ja niimoodi 4 päeva järjest.
ja samamoodi ma määrisin oma puugihammustust siis teepuuõliga praktiliselt terve päeva, siis kui ta ära kuivas, siis panin jälle kohe uue sellise määrde peale teepuuõli ja sinna juurde käis siis mõtteviis, et see puuk, mis mind hammustas, ei olnud ühegi haigustekitajaga nakatunud ja igal juhul on see minust nüüd mööda läinud, nii et järelikult see kõik toimis, siis toimis mõtteviis, toimis teepuuõli, toimis sipelgapuukoor ja kogemus igal juhul. Nii et ma uskusin sellesse löökannusesse samaväärselt, kui ma uskusin, et mu puuk ei olnud nakatunud ja igal juhul ma tunnen ennast, nüüd on juba sellest üle 2 nädala möödas, tunnen ennast väga hästi ja puugihammustus ei ole ka enam praktiliselt nähtav. Nii et väga-väga hea antibiootikum, saab siis kasutada erinevatel juhtudel ja toimib igal juhul. Nii, ja 2 toodet veel. Üks on siis Colostrum Plus ehk Ternespiim. No Ternespiim, sellest ma natukene ka juba rääkisin, et kui inimene sünnib, siis Ternespiim, mida ta saab kohe sünnijärgselt oma ema käest ja ega see vist tegelikult ei käigi ainult inimese kohta, et see käib kõikide imetajate kohta. Kõikide imetajate kohta siis, et peale seda sündi on kohe vaja seda ternespiima anda ja kes on jälginud või kes on saanud osaleda loomade sünni juures, ükskõik on nad siis lehmade või kasside või koerte järeltulijad, siis tegelikult peale sündi suhteliselt kohe otsitakse ise üles see nisaots, kus seda ternespiima saab ja lapse puhul siis sama, et kui ta saab oma selle esimese ternespiima kätte oma ema käest, et siis on see nagu kõige kasulikum tema immuunsüsteemi tekkimisele ja tugevale alusele. Aga siis nüüd täiskasvanu eas saame kasutada ternespiima kapsleid ja lugesin välja selle, et toidulisandina kasutatakse ternespiima kapslite tegemiseks siis veiste ternespiima, kuna see on inimese ternespiimaga kõige rohkem sarnane. No see on nüüd igal juhul fakt internetist ja toon selle siinkohal välja, et teadmiseks lihtsalt. Ja see ternespiim on siis rikas vitamiinide, mineraalide, rasvade, süsivesikute, valkude, kasvuhormoonide ja seedeensüümide poolest. Nii et tõesti ongi kogu komplekt asju, mis sellele immuunsüsteemile aluse panevad. Seesama Colostrum Plus siis aitab tugevdada immuunsust, kujundada õiget immuunvastust, ehk siis see tähendab seda, et keha oskab valida õige komplekti neid immuunrakke, mis siis lähevad selle konkreetse haigustekitajaga võitlema. Ja samamoodi aitab see kiirendada taastumist peale intensiivset koormust. Colostrum Plus sisaldab veel looduslikku päritolu polüsahariide, mis samuti aktiveerivad immuunsüsteemi rakke ja aitavad siis tuvastada ja hävitada patogeene ehk siis haigustekitajaid. Ja veel kaitseb ja taastab seedetrakti limaskesta. Et jah, ega siin väga mingisugust muud juttu ümber selle tuuma enam ei olegi mõtet keerutada, et lihtsalt see ternespiim oma olemuses, mis tekib selle järglase ilmale toonud inimese kehas, on lihtsalt selliste omadustega ja neid omadusi ei saa sellelt mitte miski ära võtta, vaid pigem siis otse üle anda nii kiiresti kui võimalik järeltulevale organismile vahetult siis. Ja viimane toode on Ultimate Max, mis oli siis minu jaoks üsna selline uudistoode,
see pole mul siin Coral Clubi toidulisandite nimekirjas üldse mitte vaatevälja sattunudki, minu jaoks ka täitsa uudis. Ja täitsa imestasin, kui rikkalik vitamiinide, mineraalide ja fütotoitainete kompleks tegelikult selles ühes kapslis siis sisaldub. Kõigepealt on seal vitamiinidest A, C, D, E ja B kogu oma rühmaga. B-vitamiine teatavasti on siis hästi mitu liiki, mitu nimetust ja need kõik on siis selles Ultimate Maxis sisse pandud. Mineraalidest on siia sisse pandud kroom, seleen, vask, tsink, mangaan, molübdeen ja magneesium. Jälle väga rikas mineraalide kompleks. Veel sisaldub siin jood ja bioflavonoididest ehk siis nendest fütotoitainetest sisaldub sidrun, greip, apelsin, laim, mandariin, mustikas, assaimari ja tomat. Nii et väga suurepärased antioksüdandid, südame ja veresoonte kaitsjad. No tõesti, kui ma loen seda Ultimate Maxi koostist, siis mulle tundub, et võib-olla sellistel kergematel juhtudel, kui sul ei ole vaja väga palju oma keha kaitsta, see keha ei ole nagu maha jäänud toitumise tõttu ja võib-olla mingite erinevate tegurite tõttu, et sa oled nagu päris heas sellises enesetundes, siis võib-olla sellest Ultimate Maxist aitabki, et oma immuunsust siis teatud piiril hoida. Küll aga võib kõiki neid teisi tooteid, mida siis täna sai tutvustatud, nagu järgemööda kõik läbi lugeda ja vaadata siis, mida sealt valida ja mida kasutada. Ja kindlasti mitte kõiki kasutada, sest siis me ka nagu tuunime ennast liiga üle ja keha hakkab vaikselt siis häiret andma nagu teistpidi. Nii et see on lihtsalt loetelu võimalikest toodetest, mida võiks siis immuunsüsteemi tugevdamiseks läbi lugeda, teada võtta endale ja vajadusel siis osta ja kasutada. Aga jah, see viimane Ultimate Max siis väga-väga rikkalik kompleks, mis võiks juba nagu aidata esimesena, kui on vaja oma immuunsüsteemi kaitsma hakata. Tooteid mul rohkem ei ole. Ja lõpetuseks siis ütlen sellise asja, et igaüks siis valib nende täna välja pakutud toidulisandite hulgast endale sobiva ja vajaliku. Siis alati soovitan valida Coral Clubi, mis siis, et apteek on täis alternatiivseid tooteid oluliselt soodsamate hindadega. Aga Coral Club on taimede baasil, kontrollitud kvaliteediga ja toetatud teadusuuringutega. Ja mida veel alati tasub teha, mida mina alati teen, on see, et ma võtan koostisosade loetelu. Võtan Coral Clubi toote ja võtan siis apteegi toote ja õnneks on meil netiapteekide kaudu ka internetist leitavad kõik toidulisandid ja me saame siis teha võrdluse ja me väga suurel protsendil juhtudest näeme, et selle soodsa hinna taga on tegelikult ka väiksem toimeaine kogus. Nii et lõpuks on see ikkagi selline enda ära petmine, et ma maksan vähem, aga ma saan ka vähem. Ja nüüd, kui ma siis tahan nagu päriselt head toimet ja ostan selle odava toidulisandi, siis ei aita ja siis ma nagu lööngi käega, et need toidulisandid ei aita mitte midagi. Nii et toidulisandid on selline valdkond, kus tasub kvaliteedile rõhuda, kus võib-olla tasub natukene oma eelarvet ümber arvutada, et saada sinna kvaliteetse toidulisandi ostmiseks natukene suurem rahasumma ja igal juhul sinu tervis tänab ja sa oled tugevam ja tervem läbi selle, et sa investeerisid oma tervisesse. Ja viimane asi on see, et me tegelikult ei oskagi arvata, kui palju loob meie mõte. Ja Olga Butakova ütleb ka siin raamatus, et kui sina kogu aeg mõtled, et sinu immuunsüsteem on nõrk, sellepärast, et sinu vana-vanaemal oli see nõrk ja sinu vanaemal ja emal ja järelikult on sul ka nõrk,
siis see mõte hakkab sinu kehas tööle ja sinu immuunsüsteem annabki alla ja hakkab nõrgenema. Nii et me ei tohi mitte kunagi mõelda, et me kardame seda sügisest viirushaiguse puhangut ja me jääme nagunii haigeks. See mõte loob ja siis see haigus tulebki. Ja võib-olla minu puhul ongi see mõte lugenud ka kõige rohkem, sellepärast et ma olen aastaid kogu aeg seda korrutanud, et ma ei ole haige, ma ei ole haige ja tänu sellele mul tegelikult teda ei ole tulnud ka. Ja nagu ma alguses juba ütlesin, et ma ei saa nagu välistada võib-olla seda kunagist vaktsiini kaudu saadud gripisokki, aga kindlasti see mõte, see kindlustunne, et ma ei jää haigeks, on roll selles viirushaiguste vaba olemises, millega mind on siis tõesti nagu õnnistatud. Ja Olga Butakova ütleb veel, minu meelest oli see nagu väga äge lause siin raamatus, et suhtu oma immuunsusesse kui endaga võrdsesse olendisse, tunnusta, toida ja aita teda nii toiduga kui mõtetega. Mõtetel on suurem jõud, kui me arvata oskame. Ja võta siis neid toidulisandeid, mida sinu sisetunne toetab ja see sisetunne ei valeta mitte kunagi. Nii et see mõttejõud on tegelikult teema, mis väärib uurimist, mis väärib järgimist, mis väärib igapäevast elluviimist ja mõttega ja kvaliteetsete toidulisanditega ja kvaliteetse toidulauaga me tegelikult hoiame ennast parimal moel tervena. Nii et see ongi see minu tänane lugu teile, minu mõtted, minu arusaamad immuunsusest ja selle tugevdamisest. Nii et suur-suur aitäh kuulamast ja tegelikult nüüd võib olla täitsa vaba mikrofon, kui keegi tahab midagi küsida, midagi juurde öelda. Ma nägin siin enne ühte küsimust, ma püüan selle leida. Soovitage palun veel, kui on tunne, et lima tekib liiga palju, nagu mingi puhastusprotsess, et vahest nohu valguks kurku ja ajab köhatama, samuti silmad on vahest nagu udused ja veega või tilkadega saab paremaks. Mina lugesin just hiljuti sellist asja, et üks tõhusamaid vahendeid, mul puudub isiklik kogemus, ma praegust siin ütlen selle ära, et tõhusamaid vahendeid lima väljutamiseks on soolalahus. Ma tegelikult ei oska täna öelda, kui kange see peab olema, aga kui sa seda soolalahust lased läbi nina, siis ta lihtsalt hoiab seda nina nagu puhtavana ja ei lase seda lima väga palju tekkida. Aga võib-olla siis keegi kuulajatest oskab nagu rohkem sellele küsimusele juurde rääkida. Et kuidas me saame siis seda lima vähemaks või seda silmade põletikku kergemaks. Õige, ma annan endale loa olla terve, väga õige. See mõte ongi. Võib-olla siis, kui keegi ei taha siia midagi juurde rääkida, ma ütlen siis nagu enda täiesti kogemusest, et või mida ma olen nagu lihtsalt kuulnud või kuulnud soovitatavat, et üks asi, nohu kohta öeldakse vaata seda, et kas sa ravid või ravi seda nohu, et 7 päeva läheb ühepalju ikka selle terveks saamiseks siis. Et esimene asi on siis ikkagi nagu teadvustada, et mida tugevam on see haigus, nagu see haigusseisund meie kehas, et seda rohkem läheb aega tema ravimiseks, siis siinkohal ma ikkagi tunnustaks uuesti, tooks esile need löökannused, et kui ta hakkab tulema, siis lihtsalt selle esimese 3 päevaga võtta seda 2 antibiootikumi, millest ma siin rääkisin täna rohkem ja siis see haigus ei võta võimust, siis 3. kasutada siis kas või seda sama soolalahust
ja neljandaks, kui enam ei aita, siis ma ei tea, ikkagi võib-olla siis pöörduda arsti poole või pöörduda kellegi tõesti targemate inimeste poole, kes on läbinud neid seisundeid. Nii et ja kasutada neid apteegis saada olevaid või arsti poolt välja kirjutatud ravimeid, et mina siinkohal praegu rohkem midagi soovitada ei oska. Aga kui kellelgi küsimusi ei ole, keegi kaasa rääkida ei soovi. Ja siin on veel kirja pandud, et lagrits on väga hea röga lahtistaja, just sellest vist oli möödaminnes juttu ka, et hoiab nagu selle hingamisteed puhtana, nii et jälle üks hea põhjus Coral Clubi lagritsa juurt osta. Et kui keegi rohkem midagi küsida ei taha, vestlust tekitada ei soovi, siis mina tänan kuulamast ja püsime siis kõik terved ja mõtleme positiivseid mõtteid. Nii et aitäh ja head õhtu jätku kõigile!